Ngeplok dulu. Halo guys, balik lagi di channel YouTube Vicky Junior. Inilah kegiatan sore hari jelang istirahat. Kami lagi loading di JT Sambarata guys. Cuman lagi istirahat. Ini lagi mau ngisi air nih guys. Apa le? Pegang saja. Oh pegang. Namanya pompa celup guys. Kalau ini blower 2 minion hasil lukisan tangan saya nih guys. Ini lukisan tangan. Oh dia mau pompa air guys. Hei guys, jangan dibuang guys. Mau pompa air guys, mau buang air. Kesangkut guys. Ya. Oh, blower saat itu guys, belum ada guys. Berikan komentar Anda guys untuk blower satunya. Mau digambar apa dia? Ini suasana, ini namanya second towing, baru second towing untuk teraju. Ini baru disulam. Ini ada juga armada yang naik guys. Ini ada asis DL11. Sini ada one second nih lagi ngechat guys. Halo Pak Sigin. Baikkan tanganmu Pak Sigin. Lagi konsentrasi guys sama garisnya guys. Itu berkah? Baik, masuk TV lagi nanti ini. Ya guys. Nah keadaan kapal kami guys. Oke guys, sekian dulu video dari saya. Saya ingin mandi dulu. Soalnya sudah mau maghrib, mau sholat. Oke, terima kasih guys. Ini lagi ngecat ya ini guys. Rokoknya Surya guys. Catnya mereknya Hempel. Warna cat guys. Udah mau habis catnya guys. Aduh guys, hampir tinggal guys.